Аԥсны Жәлар Реизара Апарламент ашҟа адепутатцәа ралхразы Гәылрыԥшь араион аҟны еиҿкаауп алхырҭа ҭыԥ хадақәа хԥа. Дара рызегьы ашьыжь асааҭ 8 рзы аусура иалагеит. Гәылрыԥшь араион 35-тәи алхырҭа ҭыԥ хада аҟны Жәлар Реизара Апарламент ашҟа адепутатцәас иқәгылоуп ҩыџьа ркандидатурақәа. Дара рзы имҩаԥгахо абжьыҭара рхы аладырхәыроуп 2700-ҩык алхыҩцәа. Абжьыҭара ахьымҩаԥысуа аҭыԥ аҿы аусура бзиан еиҿкаауп аҽԥныҳәа узамҭо. Адепутатрахь акандидатцәа рыҟнытә анаԥшцәа абжьыҭара ахьымҩаԥысуа иалахәуп. Дара ражәақәа рыла, алхрақәа рымҩаԥгаразы азакәан зегьы ықәныҟәоит. Анаԥшҩы иаҳасаб ала, аилагара ҳәа акгьы ыҟаӡам. Иара ҳраион аҿы, ҳокруг аҿы иқәгылоуп ҩыџьа акандидатцәа. Рҩыџьагьы акандидатцәа рганахьала анаԥшҩцәа ҳаҟоуп. Ауаа ишақәнаго, нас, ашьыжь инаркны ргәалаҟазаара бзиоуп, зегьы ааира иаҿуп, рыбжьы арҭоит, аилагара ҳәа акгьы ҳамаӡам. Абжьыҭарақәа рымҩаԥгара еиҿкаарала имҩаԥысуан Драндатәи 26-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿгьы. Араҟа Жәлар Реизара ашҟа адепутатразы еиндаҭлоит хҩык. Иааидкыланы ари аҭыԥ хадаҟны абжьаҭара рхы аладырхәыроуп 3848-ҩык. Абжьыҭарақәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥқәа рҿы акандидатцәа рҟнытә анаԥшцәа ыҟоуп. Дара абжьыҭара амҩаԥгашьазы аҽԥныҳәа рымаӡам. Зегьы мҩаԥысуеит азакәан аԥҟарақәа инарықәыршәаны. Алхырҭа ҭыԥ иахьа иаатын, асааҭ 7 рзын акомиссиа аусура иалагеит. Асааҭ 8 рзын алхыҩцәа ааины абжьы рҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟан. Иааиуеит иахьа ашьыжьымҭан, амш шыҟоу жәбоит, аха иамыхәаԥшӡакәа иаауеит, рыбжьы рҭиуеит. Абыржәтәи амомент азыҳәан ирҭихьеит 114-ҩык рыбжьы рҭихьеит. Егьыс ссиала ҳара ҳаучасток аҿы иҳамоуп 1084-ҩык рыбжьы рҭироуп. Ссиала иҳамоу рхыԥхьаӡара убриоуп. Иааидкылан Гәылрыԥшь араион аҟнытә адепутатрахь кандидатцәас иқәгылоуп бжьҩык. Абжьыҭараан аԥыжәара згаз хҩык роуп апарламент ашҟа адепутатцәас иалырхуа. Даур Инаԥшьба, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.